رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم. Awarni aṭṭas n l'alam, awarni aṭṭas n lmuɛanat, awarni aṭṭas n iseqsiten, d waṭṭas n uraji. Tawmat n Muḥemmed Lḥuzi iḍennaḍ nedrent. Mamec teẓrim d mamec neẓra marra, yeɛni, maci ɣar Lmeɣrib, maci ɣar Arrif, innama Lmeɣrib ikmer, yeɛni, iqqim dayes lḥala-ya tayx aneɣ iɛdun, annahu ijj n ṭṭifel ɛars 13 sna, ad t-afen yemmut s ṭṭariqa lbaciɛa tanitati neẓra, yeɛni, ijj n l'alam yemɣar tuɣa netraji-t, niɣ tuɣa neẓri-t, niɣ tuɣa nɛic-it, di cehrayen-a iɛdun. Iḍennaḍ a lixwan Muḥemmed Lḥuzi yenḍer. Aṭṭas tuɣa yetseqsan mamec temsa iɛeṭṭa. Aṭṭas, yeɛni, ɣarsen afekkar-a mamec temsa tawmat Muḥemmed Lḥuzi wa tenḍiren ca di lweqt. Ssabab amezwar a lixwan tuɣa din ttecriḥ, tuɣa ggin-as ttecriḥ ṭṭibbi di Wejda. Awarni mihi daren zi Wejda ttaqrir-nni imken wa yesseqneɛ ca lqaḍi, iamer lqaḍi mar nneɣnit annahu ad t-ksin ɣar Ddar Lbiḍa din i s-ggin ttecriḥ wis tnayen. Ra mihi darrin a lixwan armi d iḍennaḍ yenḍer. Lmuɛṭayat i dinna a lixwan wa ǧbun ci ntiqqan, innama ẓrix-tent ɣar ijj uṣaḥafi. Qqaɣ min iǧǧan bac akken ad d-ssarseɣ deg ijj n ṣṣura tamma, yeɛni wa qqaɣ bu ijj n ḥajet necc i t-yennan niɣ zɣari. Aṣaḥafi-ya mamec inna annahu ɣars lmeɛlumat, tawmat Muḥemmed ad t-yarḥem Ṛebbi, itɛerreḍ i liɣtiṣab. Yeɛni awarni rami t-iɣtaṣeb ɛad i t-yenɣa ccexṣ-a niɣ lweḥc-a ladami wanita. Lmuɛṭa ttaniya a lixwan huwa annahu mamec inna uṣaḥafi-ya, taqriban iwḍen ɣar ljani, annahu ljani aqa-t ɣarsen ɣar ddarak, yeɛni qa tkemmaren tteḥqiqat. U necc xzaɣ di lmawaqiɛ iḍennaḍ lixbariya ɣarneɣ di Arrif, ma d afeɣ ca lmeɛlumat zzyada kiwem tcarceɣ, walakin wa ufiɣ ca ḥaliyan. Yeɛni ɛad wa d-ssarsen jamiɛ lmuɛṭayat, tsemma ixeṣṣ ad yiri. Manaya inna-t uṣaḥafi-ya wanita waha, u necc carceɣ-t kiwem mara ḥedd tuɣa wa t-iẓri ca. Min iǧǧan d lmuhim, d laham, huwa annahu necc narezzu zi ssuluṭat annahu teṣdar ijj lɛuquba temɣar x ccexṣ-a wanita, tsemma itweswes nnefs-nnes annahu ad igg ljarima-ya ccanɛa i igga di lḥeqq-a uḥenjar wanita. U ṣṣaraḥa, neccin, yeɛni, ḥetta ddula-nneɣ wa tshil ca i markata n yiwdan. Mayemmi, axiruha a lixwan, ijj n ccexṣ, yemken ḥedd iẓra, ḥedd wa yeẓri zi lmutabiɛin-nneɣ, di ccher n 7 iɛdun a lixwan, ijj n rris n ijj ljemɛiya di Ljadida. Ljemɛiya, rris n ljemɛiya wanita a lixwan, tuɣa itawi laṭfal, yeɛni lqaṣirin, itawi-ten ɣar lmuxeyyamat, mamec nessen, ɣar rebḥar ila axirih. Walakin tuɣa ɣars nnefs wa tḥri. Netta d cciṭan di hay'at bacar neqqar-as. Itestaɣella iḥenjaren imeẓyanen, yeɛni s abcaɛ listiɣlal, istiɣlal jinsi. Sidi Ṛebbi lɛalamin, xmi ixs ad ifḍeḥ ca n yijj, xmi ixs ad isbeyyen ca n yijj, qa kun fayakun. Isexxar-d Sidi Ṛebbi lɛalamin ict tḥenjart tuɣa din di rebḥar, tṣewwar lwaqiɛa-ya tanita, tessars-itt di lmawaqiɛ ttawaṣul lijtimaɛi. Ssuluṭat dexxlent, ggint lxedmet-nsent, menɛen ljani-ya wanita, di yumayen-a iṣdar-d lḥukm xas. U lḥukm s 20 sna n lḥebs. Waha a lixwan mamec tesrim, 20 sna n lḥebs. Neccin kadalik zi lminbar netmenna in ca Llah zi ssuluṭat radwa, wanita i dawem qqaɣ istaɣella waha, Amma bac ad taweḍ lqetl, netmenna neccin ṣṣaraḥa, netmenna ad yiri d liɛdam. Mayemmi? Liannahu bac ad yiri d ij lɛibra, lixwan, temɣa i ay ḥayawan, ḥaca nini ḥayawan, waḥc, lianna lḥayawanat tneqq illa xmi ixeṣṣ ad tecc, wa tneqq ca xmi tejjiwen. Lwaḥc ladami, niɣ zeɛma mamec ɣa nsemma, netmenna-yas ij lɛuquba, yeɛni ad tiri d lɛibra, lixwan, i ay cexṣ tweswes-as nnefs-nnes ad yestaɣel ay aḥenja, ay kan men, yeɛni ay cexṣ ad yestaɣel s listiɣlal lbaciɛ wanita. Netmenna zi ssuluṭat ad tewwet, yeɛni neqqar-as ḍarba min lḥadid, bac ad irin d lɛibra temɣa i markaya lixwan, niɣ markaya n yiwdan, ɛefwan, yeǧǧan muntacrin, yeɛni di lweqt-a. Rexbar wis tnayen a lixwan, iḍennaḍ rami tuɣa lɛalam, niɣ Arrif-nneɣ tuɣa yetraja annahu ad inḍer Muḥemmed Lḥuzi. Tandint Ljadida, lixwan, tfaq-d x ij n jarima canɛa, fi lḥeqq jarimatayn canɛa. Awwaluha, lixwan, ca n lacxaṣ ufin ij n tḥenjat ɣa ij n qenḍaf d uturut, g ubrid n uturut ja Ljadida d Ddar Lbiḍa. Taḥenjat-a ufin-tt, yeɛni, g ij n lhay'a mi d umɣini, yeɛni, subḥan Allah, cigga ur ɣa ǧǧa ɣa yiwdan. Inɣi-tt, men beɛd isḥaq-itt. Lmuhim, raɣan-d i ssuluṭat. Ssuluṭat tus-d ɣer xedmet-nnes. Awani manaya, lixwan, kadalik ɛawed yusa-asen-d ij littiṣal wis tnayen zeg ij n temɣart, tenna-asen a weddi qa ij n tḥenjat zi lɛaila-inu, tuɣa d tameddukt ca beɛda n ḍḍaḥiya lula, qa nufi-tt, yemken wa ssi truḥ tesqaq bura. Muhim, aṣaḥafi iɛawed lwaqiɛa-ya, wa t-iɛawed bu, yeɛni, bikul ttafaṣil. Muhim, ruḥen ɣer taddart may tuɣa taḥenjat, niɣ ḍḍaḥiya lula i ufin temmut, ufin ḍḍaḥiya taḥenjat nneɣnit wis tnayen a lixwan, kadalik temmut s ṭṭaɛanat g ij uṣalun. Idan juttatayn u tnayen mamec nnan d timeddukar. Ḥaliyan ssuluṭat qa teg rxedmet-nnes, yeɛni qa teg lijra'at, liḥedd ssaɛa i dum tɛawadeɣ lwaqiɛa tatina, ɛad wa yeḍhar ca lmuɛṭayat. In ca Allah xmi ɣa yebdan, niɣ xmi ɣa ḍhant, ɛefwan, lmuɛṭayat marra, ad um-ttiniɣ ɛawed kadalik g ij vidyu nneɣni. Ad nedwer a lixwan ɣer nnuqṭa n tuhumat Muḥemmed Lḥuzi. Rebda neqqar-it, wa ntmelli ca mara nenna-t. Awwaluha annahu neccin ixeṣṣ a nweɛɛa tarwa-nneɣ, ixeṣṣ a nessen mec kisen ɣa nessiwer, ixeṣṣ a nessen mec ɣa negg a sen-nessiweḍ tabrat annahu ay cexṣ yus-d ɣawem, yarzu a kiwem yessiwer, matalan, yarzu a kenniw yesseqsa, yeɛni tessnem illa ccexṣ-nni ɣarib, wa t-tessinem qaɛ, wa ɣas triḥet ca. Wa tbeddat ɣa ḥedd, wa tessawaret ak ḥedd, medrasa, taddart. Lweqt teṣɛeb, u ma fiha bas. Neccin maci nessaggad ḥedd, niɣ maci, walakin, yeɛni, lḥiṭa u lḥadar yeṣbeḥ. Neccin neqqar ma fiha bas i lwalidin, annahu linsan mara wa ɣas bu ccɣel, wa ɣas bu rxedmet, yeɛni matalan, sawa lumm niɣ d lab, ma fiha bas mmi-s niɣ d yeǧǧi-s ad t-yessiweḍ ɣer medrasa ɣa ṣṣbeḥ. Yeɛni kadalik mara wa ɣak bu ccɣel, tzemmar ad t-treqid ad t-id-tarred. Niɣ matalan, kur ijjen, matalan 4, 5 zeddɣen g ij n dcar niɣ 6, kur ijjen kur nhar, matalan ij n taddart niɣ tnayen tudrin ad ssakkwaḍent iḥenjan-a a tent-id-tarren. Tnayen x taddart-a, tnayen x taddart-a, mara linsan ɣas ccɣel, yeɛni wa ɣas bu lweqt. Minzi, mamec d um-nniɣ lweqt teṣɛeb a lixwan, awwaluha lmuxeddirat ktarent s waṭas, lmuxeddirat, yeɛni, itɛeddajen maci ɣar reɛqer, itɛeddaj ta ṣṣeḥḥet, tektar s ij n ṭṭariqa temɣa. Qa teẓrim vidyu kiwem carceɣ g ussan iɛdun x lbufan-nni tsemma ij n, mec ɣa nsemma, ij n lkarita, yeɛni, qa-tt danita ntɛic-itt. Kadalik iwdan, yeɛni, mec d um-nniɣ lmuxeddirat bijamiɛ ackaliha. Nhar-a linsan, kadalik ḍharen-d iwdan tsemma yeǧǧan, ɣa ǧǧa lhews, ɛad yarzu ad yaf lkunuz, ssmana lkunuz ay ɣa yaf. Nhar-a neqqar-as yini ɣa ǧǧa yarzu, niɣ tarzu ma tarzum lkunuz, qa dinni ḥsan zi tibbuhri-ya. Dinni ḥsan zi lkawarit-a tina. Ruḥ g treciɣt matalan, niɣ mara din ca n ḥajet qanuniya, gem-tt qanuniya. Qa dinni lajhiza nhar-a mutaṭawwira yarzun. Dinni rebɛaḍ neẓri-ten di lmawaqiɛ ttawaṣul lijtimaɛi, qa wa iṭiḥ ɣa ineḍrawen, qa wa iṭiḥ ɣa idura, iṭaḥ ɣa playa, ɣa rebḥa. Matalan, ɣas ljihaz-nni qa yeggwa iɛezzu minzi rebḥa din iwdan, tiri uḍa-yas n txadent, uḍa-yas n pursirat, uḍa-yas n tmenyat. Ɛezzun deg ijdi, kessin lbaraka-nni. Mara, yeɛni, dinni rebɛaḍ neqqar-as neccin muhiba iɛezzu x manaya. Amma tibbuhriya, qa tibbuhriya wa qqiment ca. Yeɛni, qḍant, ḥetta annahu, yeɛni, lmuhim, la ilaha illa Allah. U neccin kadalik netmenna zi ssuluṭat annahu iwdan ad asen-tegg rḥedd, ktaren u ktaren s waṭas. Mec d awen-nniɣ a lixwan, wa ǧi bu tsemma nessaggad ikenni, walakin ka ḥiṭa wa ḥadar, da neqqar-it, tarwa n umqim, tkisem, siwrem akisen, bnadem mara yeǧǧa, mara qa-t ɣarib x ddca, wa t-yessin ḥedd, wa ɣas iṭriḥ, kadalik wa dinni ḥedd umi ɣa tinim, ruḥet ɣa lmuɛellim niɣ ɣa lustad, inim-as qa da ca ḥedd iṭenneḍ da ɣa medrasa, qa yessiggud-aneɣ, ila axirih. Yeɛni linsan ad issen mec ɣa yessiwer ak tarwa-nnes. U d manaya a lixwan, Sidi Ṛebbi ɣa iḥefḍen jamiɛ, yeɛni, iḥenjan, ad iḥfeḍ jamiɛ tarwa-nneɣ, aytmatneɣ, minzi mec d awen-nniɣ rweqt teṣɛeb u teqseḥ s waṭas. Rweqt, yeɛni, wa teqqim ca am ijj n lweqt n zzman, mec d awen-nniɣ ktarent u ktarent aṭas lkawarit, lmuxeddirat, ila axirih. Axir vidéo a lixwan, uzzu ad nerḥem, niɣ nessekk ttaɛziya i lɛaila n Muḥemmed Lḥuzi, ad t-yerḥem Ṛebbi, yeɛni ijj lma'sat nɛic-it, mamec nɛic, ɛafwan, lma'asi tsemma itwaxxan ɣi Iɛdun di Arrif. U kalɛada ad yeḥfeḍ Ṛebbi jamiɛ iḥenjan, ad yeḥfeḍ Ṛebbi jamiɛ tarwa-nneɣ. U d manaya a lixwan, tcekkariɣ kenni waṭas x lmutabaɛa, ar ijj vidéo nneɣni in ca Allah. Wa tettut ca like d abonner u da ɣ-ixezzan. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.